Sakantikon rimchaksoa. Da·alni video-de ian angko ong·gija comment ka·gipani gimin ong·aigen. Indiba ong·gija comment ka·gipana mikrakbo, maina anga na·simangni comment-ko nikeming dakpile kusi ong·suenga ine chanchinabe ne. Kusi ong·e chanchinabe. Maina anga ong·gijaniko angko nangchakani gimin an gisiko ka·o nangaha, sukba ong·ja, uni gimin anga video nike tariatachim. Uni gimin na·a angko ong·gija sikgija aganea. YouTube-o re·bana nangjachim ne. YouTube-o re·bana nangjachim, dakba ka·o nangjakgiparang chakchikna man·gija ine. Acha, chakchikna man·giparangde maina video ong·gija sikgija skang aganchengemo. Maina ong·gija sikgija bimingko ra·gija aro maina gimin tarigimin tariakora maina dakpile chonike aganskaengjok. Maina chonike aganskaenga, chakchike, chakbo, chakbo. Chake robo, ong·gijako aganode angade nie rojawa, aro angade mamung saloba chonnikni anga aganja ne, ong·akosa aganatenga ong·gijako aganode. Aganbo, anga ong·gijako aganja, aro mijaloba angni katta namgija agangipade angni kattani a·sel ong·ja. Angko netgipani giminsa katta ua ong·anga. Ma·sijok. Maina uno Bangal aro Imphilko video tarie dapek dapek, dapek dapek tarie rojachim ne. Dapek dapek tarie rojachim. Uno comment ka·atani giminsa uaba angni video-ba ong·anga ne. Ong·anga. Ong·anga. Uni gimin skatang dapek dapek, hawe tarigipa dapek dapek donggen hawe. Hawe gimikan saksa sakgni aganode sabode namjamo. Indiba changni chang aganode saniba kattarangde haida gisik pil·naba donga. Uko chanchisesa aganatachim. Maina A·chik ska ong·e A·chik jekoba ong·gija dakba iangba ramokode gimikan agane on·na man·a. Namgijana chake rode aro batruresa namgijade batanggen. Ma·siama? Film-rangba nibo, dakpile lekka skie man·ja, man·ja bi·samo. Man·ja. Skie try, skie try, try ka·chitaisa man·a. Uni giminsa chanchiming, saniba kattarangna haida gisik pil·arok, namarok, inggipa osa aganachim. Uni giminba, jawani video viral ong·aode views man·aode. Gisik saiming, ripeng skakon, brother gandakon, katta namgijachi angatode, sani ka·tong, duk man·jawa sawa suk man·gen. Chanchibo ripengrang. Angade da·ona dipetba chonnikkuja ine, chonnikja. Nangode phone gita bal·eke chonnikeba rogenchim indiba social media-o chonnike roade, katta namgijachi aganade krade ong·jachim. Uni giminsa angaba chakmatjae ua kattani krisa angni katta aganaba mijalo rake ong·angaha, ne, rakangaha, ripengrang. Jemangan namnikjachim na·simang kema ka·pachina. Angni katta aganarang one, guala nongchim kema ka·pachina, aro mijalo angni ka·o nangade maina uno angon bang·e nangeaha. Angasa Baghmarani ua A·chik me·chik budipako ku·dima gipakko tarichenggipa video ne. Angaba taribachenga. Uni gimin angkoba man·chapa. Phone gita bal·eke roode anga gisajachim, indiba social media-o angkosa aganemo, social media-o na indike ka·a nangeming agana kraja ine. Kraja? Ue, a·bachenggipa sawasa. Angasa a·bachengema? Jawani video viral ong·a roini upo, mainaha aro ka·o nangdabatengjok, mainaha aganea. Ong·angjok ne a·sel. Viral-ba ong·anga, mijalani ka·o nanggipa. Viral ong·anga we, iabo viral ong·enga. Viral ong·kana nide ka·o nangara ong·jachim indiba habi-jabi chakna man·ja ka·tongmo. Indigen YouTube ska sakanti A·chik jat ska sakantikon man·batenga. A·chik jat ska ong·e aro A·chik YouTube jakkalgipa ong·e. Apsan area-ni manderang ga·akeming. An·tangni ka·rum ska, ripeng skako indigen chonnikrikode, agane ode, sawa namnikgen, ripengrang, chanchie nibo. Indiba, namgijana chakgipa donga dongaia. Ungkode ma·sian. 100%-ni 90%-de namgipan chakgen, 10%-rangde dongaia namgijan chakgipane, dongaia. Oe. Darang mandeba a·bachengo video tarina changja. Darang mandeba a·bachengo atchiuni rama i·na changja. Ma·ani okni atchiuni rama i·na changja. Ga·ake, su·teke, mate, sa·dika man·esa dal·anga, ma·sibo. Uan diken chingni channel-ba gimikan a·bachengode je dakgipakoba tariaigen, je dakakoba aganaigen ong·akode. Ong·gijakode aganangenga inosa, aganchakbo, manengbo, krachim, ong·ako aganangenga, gimikan. Ong·gijanade aganjamo. Mandeba saksanchide cholina man·ja. Noktang dakoba, songsaro jikming deming, gimikming apsan, songgimikming manderangming, mahari ma·dangming meligijade, mamung saloba songdonge, nang·e namgen nongjawa songsar dakani, janggi tangani, noktang rikaniba, ian indegin aganatenga, da·o ia YouTube-oba an·ching ripengska YouTube gandaska sakanti meli namgrime dakangjaode, ba meli ripengskakon chonnikrike, jetekteke roangode namgni ong·ja. Ukode aganaigen. Ukode aganaigen, ka·nagen. Maina ka·nangani kattakon aganenga. Ka·nangani kattakon aganenga. Aro last uno anga chiktenga, Brother DT Dulse. Nang·ko ka·nange aganani gimin na·a jekoba chanchichina. Nang·ni aganani kurisa anga aganatenga, ne? Nang·ni aganani kurisa anga aganatenga. Nang·mung, angmung, mamung dusman, mamung gisik sagrian dongjachim, skangnin, indiba mijalo nang·ni video-ni kurio ong·angaha, ne, ong·angjok, ukoba aganatenga. Angba nang·ni kattani kurisa aganatjokmo. Indegimang, iasa nang·ni aganani ripengrang sakantian chakchike nisugipa sakantikon, angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea sakantikon, A·chik a·songtambachina sakantinan bye bye ripengrang.